Быйыл биллер учууна химия науката сайдыдыгар бир жоуннак укулатуур бут Иван Кандаков тәрәбите сүз алтон сылатуулар. Кине олоғын онна научны үлетін туынан бүгін жокускайга научны практической конференция болды. Тәрәңе биге корреспондент Екатерина Мосова сырытты. Научная практическая конференция химик ученый Иван Кандаков төрөбүтө сүз алтон сылгар ананна. Кини тыгынчага сүз биен сетте сылака билүүгө күнсерин көрбүтө. Санкт-Петербурга үрдүгөрагай баалан баран Европа химической лабораторияларгар үлөлир. Онтон тыгынчы тоо сүз бир сылака Иван Кандаков синтетический каучук кайта коңгулларын ан бастыгынан табылан наукага улахан арыйыны оңорон турар. Жекини телбит суолугар олоуран тыгынчы тоо сүз алтысылака Германияга 3-тынчы тонна синтетический каучугу ылалар. Кенеха үйеринен холор лебедеп тенеме бир улахан ночу шонаяк как раз сүйбэ сүйяга мәтеме арыйлар оңран турасын материалы буларга. Вот, онын өссе эти наука тухмар. Искусственный каучугу ким маңнайры бүтәдем холобра. Лебедеп ту, тәр Кандаков ту дегенге. На самом деле, конечно, бу итини мине жүрбүнөн бу куяр табылбат, Кандаков безусловно. Ону биге араңалан араарын этек бүтүн нада. Вот. Ите мен биге конференция бир сыйла сорууга. Терехинге наука лехеттере аспиранлар студенттер кыттан Иван Кандаков үлетин онна каучугу олоққа жаққа туханы туынан тақылататылар. Білген промышленнес қайеті салатығар тутуға медицинаға космоска тие каучугу тутталар. Ол рәрі бір өттінен тулалыр егеға оқсулақ дейін аспиран Анна Халдеева ұян тұран экология бапруғын көтіқті. Бүйек әлбақ паймасына бар, онтын әлбақ паймасына изнашой сегінін тұқыт қотқа барар. Оны кайбыт бүйені в основном білеген аварда мусарка аварғаларда мәні ғыталар. Или жығайда атақтыны бойчатса экологияға құхағыннақ. Қаяндағаны бүйе кенлері бір работкалық құтынадырдар ешіні. Конференцияға Иван Кандаков биді дұлақтыра білуттен келен кене атын үйететер үлені білігіндерділер. Икі сылағыта химик ұшуанай ата білудеғы гимназияға еңерілдіпті. Бұйыл научнай ағы итені химияға олимпиада ұтылынным. Білуі көратығар Иван Кандаков атынан ұлысы бар болды. Бейге өйнеке боламыдығар естественно-медицинский профили арияқ бұтын бағарабыд. Онна ол тұғыттан институт естественных наук, онна СВПУ, онна бұл институт проблем нефти и газа. Договор төрсімет бігеге оғылар бұттығығар өсі әлбәқ бұланнары келерек бітін бағарапты. Химия наукатығар Улахан Өңілеуақ Иван Кандаков аты суала Сақасырын историятығар бір жоғын местені ұлар. Ол бұғытнан кене научны өлетін үйереті чинчи өсі кенекте ақтен конференцияға түмік оңғылында. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Иннокентий Колесов, Сақат Левенетті, Чокускай.